Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara-syedara ban bandum, baik lam gampông maupun di luwa gampông, nyang lam daerah maupun di luwa daerah. Nibak uroe nyoe, nakeuh bansa Aceh ka mulai carông seulama Covid-19 meulanda nanggroe Aceh. Nyoe peukara ekonomi ka morat-marit seuhingga payah tapeulaku peue nyang jeuet tapeulaku. Beurita uroe nyoe nakeuh na troh bantuan dari peumeurintah Aceh, na dijok bibit eungkot sungko atau dalam bahasa Indonesia ikan lele. Na dijok bibit sebanyak 120.000 ekor eungkot lele, seuhingga nyoe ka tatiek dalam gulam. Untuk dijok eungkot lele nyoe, bahwasa jih kamoe na meupeugét saboh keulompok, ateueh nan keulompok Mita Raseuki. Seumoga deungon bibit nyang dijok lé peumeurintah nyoe, nyoe hasil watée panen eunteuk beumeulimpah ruah. Kareuna seulama Covid hana meuho tajuli, seuhingga eungkot sungko payah tapeulara. Nyan ban hai syedara-syedara lôn ban bandum, nyoe na kulam-kulam kosong lam lampôh soh atau lam lampôh akeuh, nyoe ka jeuet neumulai eungkot lele, kareuna hareuga jual jih pih cukôp mantap, troh bak 20.000 sikilo. Rumoh makan Padang nyan pih peureulée eungkot lele untuk dicroh, dipeugét sambai ijo, dan lain-lain sebagainya. Mudah-mudahan kamoe keulompok nyang teugabong dalam Mita Raseuki beumeuhase lagée ban hajat. Nyan ban hai rakan video untuk kali nyoe, video untuk akan teurilis lom, baik jih padub buleuen nyoe barô na dua go minggu leubeh. Nyan mungken bak 2 buleuen siteungoh atau 3 buleuen nyoe ka jeuet tapanen lom. Inoe keu mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.